Namkelekile Avalanche of Grace, gama lam ndimthenjiwe, molweni. Namhlanje sizokuthuthuzela. Namhlanje sizokwakha etshilo umpostile uPaul in 1 Thessalonians 5 verse 11. Ethetha nala cawe yaseThesalonika. Ethi mabathuthuzelane, bakhane. Uba kwixesha ekufuneka sithuthuzelane ngalo leli, apho kwenzeka into esibuhlungu kwilizwe lakuthi, apho kwenzeka into esibuhlungu kwilizwe lonke ke phofu, ngoba siyaziva, siyathuthuzela, sithi yomelelane endleleni yokholo. Yiyo loo nto uYesu esithi izani kum nina nonke abasindwa yimithwalo ndaninika uphumlo. Ngalo lonke ke ixesha, ebubini nasebumnandi, sizawubonga. Funeka simdumise, simbonge, simphakamise phezulu, ngoba nguye osipholisayo umanqe. Etshindumiso 69, uDavide esebuhlungwini, edandathekile, ethetha nenkosi yakhe. Esithi ke mna ndilusizana, ndinomvandelo, usindiso lwakho Thixo malundisengqondweni. Athi inhliziyo yam ibuhlungu, ndipholise Nkosi ubuhlungu. Sitsho Yesu sithi sipholise ubuhlungu ngeentsuku zokugqibela, izinto ezehlayo zibuhlungu kakhulu. Ngumpholisi wentliziyo ezaphukileyo. Itshindumiso 147 verse 3. Uthi nguwe lo opholise abaphuke inhliziyo. Nguwe obopha amanxeba abo. Sizothi sibophe Yesu sisisizwe. Sizothi sibophe Yesu ilizwe lelabo kumakhaya ngamakhaya. Ebuhlungwini Yesu babophe, bathembele kuwe, abakho umuntu abamthembile. Yesu nyana kaDavide senzele inceba, yehlela ngezantsi mtriniti ogcwele. Nguwe wedwa ukwazi uphatha inhliziyo zethu